Ncuorpo tene 'a muntagna, 'o ll'urmo, 'o zurfo, ll'oro e l'argiento. Niente funtane d'acqua, se mmescano sti ccose dint'a nu fuoco ardente. 'O mare s'arrevota, 'a lava sta saglienno, chi nun se n'è fujuto, chiammatelo perduto. Vene 'a lava e se piglia cu casa e cu famiglia. Sentite a me, crediteme, nun t'alliate, lassate 'a rrobba e fuite, o si no perdite 'e sorde e pure 'a vita. Arrivano da Murrieta, facce scure e Giovanette spagnolo s'annammorano, tu so i serene pa e cagnano tutta 'a storia. Uè, che lo fa, la sta fa, la sta fa. Sona, sona, sona campagnola, sona i consigli, vi vorrei con la famiglia. Sona, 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 sona. Sbarcati americani, ciucciano e hanno buona da voglia. Quando la donna non c'ha luce, quando ancora mi fanno, tu creatura è nata lì, e sta mamma chiama Cina. Vai! Non stacca. Prima non tenemmo 'a corrente, tenemmo 'o lume cu 'o cisto. Poi ferneva 'o cisto e appicciava 'a cannela. Te mettevo 'o lucignano, te mettevo l'uoglio e facevo luce. E allora accideva 'o cuniglio. Poi pigliammo 'a sedella che c'eremo 'a farina. 'A sedella che c'eremo 'a farina. E facevo, accideva 'o cuniglio, 'a pelle d' 'o cuniglio facevo 'o temmuto. E 'a dummeneca 'o juorno facevo chelle balletelle, chesto era 'o divertimento. E prima. Era n'ata cosa prima, nun ianno comme mo. Mo invece ce manca tutte cose e trova qualcuno che se lagna ancora. Allora jevano jevano facenno 'e manifestazioni, nuje eramo sulo 'e comunisti, nuje eramo tutti comunisti. Nun ce stevano chelle d' 'a croce. E allora jevano tuorno tuorno, jevano vedenno 'a neve mette 'a croce, 'ncopp' 'a scheda 'a neve mette 'a croce. E allora uno 'e botta, venevano tutte chelle d' 'a chiesa e dice tu 'e mette 'a croce ccà, tu 'e mette 'a croce ccà. Allora dice, e ti, pigliai 'a pompa che menammo l'acqua 'int' 'a terra, 'a pompa 'e l'acqua. Pigliai 'a pompa 'e l'acqua, 'a ringhiette 'e pisciazze e merda, parlanno cu crianza, e 'e frizziai buono buono, dicette ccà nun ce 'ita venì pecchè simmo tutte comunisti. E mo nun so si 'e parole, mo chi ommo cchiù hanno 'e parole, primma era n'ata cosa, mo no cchiù comme prima. Primma quanno 'e fritti era doce, era doce, mo no cchiù, mo s'è cagnato tutte cose. Dove sei stata? Sei ritornata, sei ritornata, bandiera rossa, dove sei stata? Sei ritornata, a trionfare, bandiera rossa la trionferà, bandiera rossa la trionferà, bandiera rossa la trionferà, e viva il comunismo della libertà! Questo è per i Ah, Noi non tenemmo 'a corrente, 'a luce non 'a tenemmo noi prima. Tenemmo 'o lume cu 'o cisto. Tenemmo 'o lume cu 'o cisto, poi ferneva 'o cisto e appicciammo 'a cannela cu l'uoglio. Figuratevi che 'e lucine tenemmo 'e cuperte tutte che 'a frangia vicino. Faceva vicino 'a cuperta faceva 'o lucino, 'o metteva 'int' 'a cannela e appicciava 'a cannela quando ferneva 'o cisto. Pare meno che non teneva né radio, non teneva niente, perché 'a corrente non 'a teneva. E ci arriva 'o coniglio, poi mettevo 'o sole a seccare, ci mettevo 'o sale, poi mettevo 'int' all'acqua, poi tiravo. Pa' sedere che c'eremo 'a farina facevo 'o temmuto. 'A domenica 'o juorno facevo chelle balletelle, che si era? Che era 'o divertimento di tutti i vicini 'e casa. Pigliando come mo, mo ci sta tutte cose e trova qualche zoccolo che se lagna ancora. E ne manca niente. Figuratevi che manco 'o bagno tenevo. Tenemmo 'a sepe che fascina 'a fora. Perché nessuno 'o teneva tanto. 'A notte deve solo stare vicino 'a fora. Mo 'o primmo e secondo bagno e se lagnano e chesto è chello che è giusto, 'a levatrice, t'aviv schiaffà 'o cupiello 'ncapa e jì a piglià l'acqua, che nun manco l'acqua tenive, ferneva 'int' 'a piscina, te vive l'acqua 'int' 'a piscina, che tenive che tenive 'o 'a funtana, chi t' 'a deve sta funtana? T'aviv mette 'o cupiello 'ncapa e ghive a piglià l'acqua 'int' 'o puzzo e 'o purtave 'a casa. Chillu cupiello d'acqua aviv levà 'e panne, aviv cucinà, quanta cose aviv fa cu chillu cupiello d'acqua. T'acceriv, mo teneno funtane, acqua, primmo bagno, secondo bagno, tutte cose e se lagnano pure, ca nun ponno arrivà. Quindi una volta era meglio, era meglio prima o mo? Mo è meglio, mo è tutte 'e comunità, nun ce manca niente. Tu 'e pa però tene 'o marito tene voglia 'e faticà e po' purtà 'e denare cu 'a pala 'e mugliere che nun arrivano mai, nun avastano mai. Avete capito? Nun abbastano mai chello che porta porta. Stanno troppo vizie. Veneno d' 'e mamme, d' 'e padre. Mamma, quanno eva fatto scurà, eva sta 'int' 'a casa. Tanno luceva 'o È buono, chesta è n'ata cosa che innammurata, questa è n'ata cosa. Ce metteva Che anni erano ebbre che mo ne Mo no. vanno a fa fora 'o punto a croce 'e figlioli. Io? Tiempo antico, tiempo antico. Prima. Sai che facevamo noi? 'A sera, primma 'e scurà jevamo a sta 'int' 'a casa. Poi 'e genitori nuosti ci vedevano ca na compagna nun c'era tanta bona pecchè prima c'erano state sempe 'e malamente. Primma 'e scurà 'e sta 'int' 'a casa. Mo 'o padre se cocca e 'e figli vanno fora. E 'a scialà. Ate vedi, divertite. No, sonano cu 'a macchina, pi, pi. Po. Sonano cu 'a macchina, chelli sceme. No, mo ci stanno 'A macchina e nun c'è mo ci stanno 'e telefonini. telefonini. Mamma dormono 'int' 'o lietto. Mo ci stanno 'e telefonini, e via, appuntamento. Tu si vuò fa fa, dicevano prima, si vuò fa fa zoccola e marito, non devi fa 'a macchina e 'o telefonino. Si si vuò fa fa, quello con 'o telefonino telefono 'o cumpare e cu 'a macchina si fa là. Signò, io tengo 'a 10 anni, pure 'o compare 'o tengo. No, pure io Io tengo nu bello marito. Che vuol dire? 'O marito è una Mo è cosa. pure 'a sfortuna. Che vuol dire? 'O marito è una cosa. Ah, facevamo l'uno, 'o punto a croce, 'e candette, no, 'e tele, le lenzuola 'e tela, e mi fa 'o punto a croce. Mo io, ma, ma mo, guarda, se una figliola sta 'int' 'a casa non si marita. Quando ero giovane, pure io non facevo i bordellini per tutte parti. Però, ora che, che io tenevo otto frati. Otto frati. E solo ti mettevano poco che io mi guardavo con qualche guaglione, erano palate morte. Aveva fila buona, Ascevo e c'avevamo sta corte. Una sera per un guaglione mi dice buongiorno, frate ma rete, perché ti salutato? Invece ma no, ma i padre e mamma si coccano e il figlio è a villeggiare, a discoteca. Mo si è cagnato tutto. Se una figliola che si sta a casa, non si marita, si esce tu vuoi solo. Esce. E quando più ne fa più buona voglia. E figliole oggi. Quando ero figliolo, ah, noi tenevamo la proprietà assai. Il terra e il legno, vennegnava, faceva tutto. Poi padre mi teneva uno stallone rosso, teneva la rete nei cavalli. Che aveva uscito con il cavallo la sera, in macchina non ci stavano, i camion non ci stavano. Oh, avevano che i cavalli tenevano in tasta all'anno popolare. Prima facevano però Tempo no, lì aveva votato pure lui. E volete sentire una cosa? Teneva l'opera in terra, a tafferino in coppa non sale, per la coppa sale. Ma a casa mia era una legge, facevano i guardiani della caserma, della terra. Allora mi carretta la coppa sale che mi portarono all'ospedale. E mi la pensione all'infortunio. È giudita così, non ci stanno né campane, non ci stanno né puttane. Munni era e munni hanno. Tanto facevano chiamare scusa e mo fanno in rubrica. Avete capito? Non è cambiato niente allora, signor. È cagnato che mo fanno in rubrica e tanto facevano anche scusa. Però mica Però prima, munni era e munni era. mica prima 12 anni tenevano un innamorato, Eh, buono, eh, buono. Prima scuola ma sta andando. Come ti di- allora stesso divertimento, che ti divertivo con me mo? Come ti Voi divertivi? ballate, suonate Che lì, la che si era, ma diritto, divertimento non era, era almeno con uomo tutto quanto, che si era? Ah. No, quelli era il grammofono con Manuello, a corrente nata nemo, come chiama? Girava il grammofono, a Manuello, girava Manuello. È vero. Noi stiamo con lui, ma come da croce, che ha detto oggi, che si è No, o lui non ne non ne ci stiamo te picciamo che nel. E li guardate, o no? Picciamo che nel, non teniamo, Eh, per quello non c'è se Che feci? Chi tutti? Facciamo Come feci? E facciamo i giornini, che hanno detto guarda. O cisto chiamavano, o O cisto. ma faccio come lo chiamo, come si chiama? E mamma mia, che se, mamma mia, era vecchia, era, più- era mamma. E io sapevo sono da muro e cantavo. E poi adesso una botte, aveva la bottigliella di vino, la nonna mia. Aveva la bottigliella per fare la conna, lo figlio, per fare le belle telle, andava a casa e uno vicino e uno. E io a casa c'era stato marito, mi dopo la sera, cioè ci sono due persone con. Per mi divertire a dormire. E perciò... Ma che poca, gente, restiamo cancello aperto che sto chiuso la città. Restiamo cancello aperto che c'è roba. Marito, mi stava che i poca. Ma tu stai rimasta a casa? Sono pure buono, E quello mi aiuta a divertire, va buono te! Poi sta facendo marito buono! Ma che sa che io mi piace a suonare, a parlare, a fare. Ma però Come raccontavano? E favole. Qual erano? Chissà. Boh. Qual era? Che si raccontavano allora? Che si raccontavano i nipoti? E anche in mente che si cosa, tenda, sono tutti giovani, mo. Vabbè, ma Erano nei nipoti. quando però ballate e quando cantate, praticamente facete i conti. Ma mi chiedo, quando è balla le cose, quando canta le cose. Però cantate pure, che cosa cantate? signore? Un giorno Non me ne eva, quattro quattro, non me ne eva, quattro quattro, in da nu vigariello, in da nu vigariello, in da nu vigariello, è stretta e lunga. Faccia signorella al palazzo, sa faccia signorella al palazzo, e chi ha fatto meglio sei, chi ha fatto meglio sei, chi ha fatto meglio sei, sei e s'ingoppa. Sagliato in coppa e la porta appannato, sagliato in coppa e la porta appannato. Io arredo per sepondo, qui arredo per sepondo, io arredo per sepondo una pagliuca. Tempo a tempo in ci sagliato pato, a tempo in ci sagliato pato, e tu faccia di gialluto, e tu faccia di gialluto, tu faccia di gialluto che faccia loca. E sorda na vaiasso, e sorda na vaiasso, e sorda na vaiasso, e sorda na vaiasso, e tu cornuta. Buono che stai fin. Esatto. Allora non è giù, allora non è giù, è giù da America, è giù dall'Ungheria, è giù in Egitto, è giù da Polonia, è giù da Sanremo, con tutti i prischi fino a Daniele. Con Enzo Gragnaniel, ma facete un disco con Enzo Gragnaniel. L'anno passato. Ho fatto che ti dice, ho fatto lo Vesuvio, quello l'anno passato hanno fatto il disco. Ho fatto lo Vesuvio, con Enzo Gragnaniel. Che avete cantato lì? Dite, dite, che avete fatto? E ci sono andata a Temore però. A Temore. In America, quando siete andati in America? Quando io... Com'è stato questo viaggio in America? E mi adesso no. Che cosa vi ricordate? È New York. Io a New York sono. Che parte di New York? Hai visto? Proprio in mezzo, proprio in mezzo alla piazza, potevano un pizzo, non si poteva, stavano tutti drogati la sera per l'andare. Si vedeva perché avevano chiuso torno, torno, che stavano tutti drogati. È come che stanno in America e stanno drogati pure qua. Una volta quando stanno in Italia. E in Egitto invece? In Egitto? In Egitto, in Egitto, io te là. Allora stavano tutti quelli panni in capo, in faccia, si vedeva sulla faccia. Ma ne portai me uno si può mettere in icona, si può conto che lo fa, Si mettette a menì conto, arrivaimo là, 'a notte dicette 'O ssapite che vulite fa? Chisto nun 'e capimmo, cuccammoce dint' 'a una casa, chi è capa e chi è piere, cuccammoce ccà senza che chi si cocca dint' 'a na stanza e chi si cocca dint' 'a n'ata. Pigliava e vene quaccheduno stanotte, chi chi 'e capisce? E nce cuccaimo quanno è stata mezzanotte, tu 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 e bocca 'a porta. Mi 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 vulevano jì a s'arapute 'a porta. Quanno è stata 'a matina, quanno è stata 'a matina, ce mettettero 'a sentinella bocca 'a porta. E accussì stettemo 'ngrazia 'e Dio, se no nce venevamo stesso 'o juorno doppo. Avete capito che facettero in Egitto? Facettero nu bello servizio. Poi jette 'a Polonia e pure là jettemo a sunà 'o stesso. E stevano, là stevano quanno 'mburnavano tutt' 'e surdate, tenevano 'e muntune 'e borze, 'e scarpe, 'e muntune e muntune, e poi 'mburnavano 'e surdate dint' 'o furno, tutt' 'e surdate stevano annure che 'mburnavano dint' 'o furno e tutta 'a cenere steva 'o lato 'a là. Là me ne venette morte, pecchè veramente chillu spettacolo era na cosa che. Avete visto i campi di concentramento? Avete visto? Na cosa, era cosa che faceva troppa impressione là. E dove avete suonato e cantato lì in Polonia? 'Ncopp' 'o parco, là 'e carabinieri che ci accompagnavano fino a 'ncopp' 'o parco e te verè fu na cosa. Ah, Jettemo 'a Svezia pure a sunà. 'O fatto è che Insomma, avete girato il mondo. 'O fatto è che Qua... No. Poi però 'o meglio è chello che te ne vire bene. V'aggia dicere 'a verità, è che 'o meglio è chello che te ne vire bene, pecchè si no chi nce vai a cuntà 'o Pat'Eterno? Aggio faticato e chi dice fatica pure ccà. E faticato tanto tiempo là, fatica pure ccà. È overo o no? Stevo dicenno 'e indovinelli che, stevo dicenno d' indovinelli che, chille 'a pensavano tutte robe spuorche, e pensavano 'e parole malamente. Aggio ditto io, 'a mamma 'e Pilipilossa tene carne, pile e ossa, 'a figlia 'e Pilipilossa nun tene né carne, né pile né ossa. Aggio ditto, e chilli che se pensavano chi era. Aggio ditto io nun tiene niente 'e male, 'a pecora tene carne, pile e ossa, 'a figlia 'o latte, nun tene né carne, né pile né ossa. Tu te 'nzicche, io me 'nzecco, tu te staje e io t' 'o mecco, chi gghiane? S'hanno pensato 'a cosa che era cosa malamente. Aggio ditto 'o ricchino, è nu ricchino. Poi aggio ditto, 'ncopp' a na muntagnella nce sta nu vicchiariello ca 'a vocca murmulea e 'mmiezz' 'e ccosse 'ntuculea. E pure m'hanno risposto 'na parola sporca. E nun ce azzeccava proprio, era 'a corona, chillo diceva 'o rusario 'a corona con tu che ho. È una cosa. Vengo da tanto luntano, tanto che nun t'ho rimasto, secondo la mia amorosa nce 'o pizzo 'int' 'a pilosa. E chello chello che tenimmo sotto, scemi 'e capille, 'o perde. 'Ncopp' a na muntagnella nce sta nu nu guagliunciello, sponta 'o cazunciello e ghiesce 'o battagliello. Chi gghiera? 'O ca 'a castagna, s'arape 'o cardo e ghiesce 'o. No, tengo na cosa, torna e liscio 'o tengo 'mmano quanno piscio, 'a butteglia cu 'o vino, 'o bicciunciello che mette 'o vino, 'o piglio 'mmano e chelle pure s'hanno fatto 'a risa, oh. Chi sano e chi rotto tutt' 'a teneno 'a sotto, aggio ditto, pure hanno pensato malamente. Chella 'a piecura, 'a chieva 'a unnella, 'a chieva abbascio 'a terra.